You are live. Yes, we are live, we are live. Nos ta na bida en todo caso. Nos ta live y nos ta alive. Ta canando un rato aquí. Canando. Bon nochi, bon nochi. Dios bendiciona bosnan cada un. Danki pa te junto cu nos awe nochi. Segun mi ta cana yega na un locacion un tiki mas uh, vastig. Mi ta Kuminsá tur esei dje forma aki, wardando wak ken mas ta subi huntu ku mi. Awe ta djaweps, 14 di yüli. Djis aki ratu ta 15 di yüli kaba, mitar dje luna ta bai dje forma aki. Den dia tabata poko kayente aki banda, pero ya na e momento aki ku nochi a sera tin un bientu fresku. Sa no wòrdu. Mi ta kai den suku un ratu, pero aki nan falta un tiki lus. Na Hulanda tambe koneta sosode. So tin biaha nos ta pensa ke koneta na Kòrsou so tin kofe fil, pero no ta bèrdat. Be ki mi ta yega kaminda tin un tiki mas lus, mi ta mi ta kanando, kanando, kanando. Nos a kaba di sali di wak un musical, un musical dje konosido ya ku no tin huntu ku nos mas, André Hazes. E musical ta trata un parti di su historia, anto nos a bai disfruta un ratu di dje. Ta kanando, ta kanando den Zuidoost, okay, den Bijlmer, ta kanando awor aki. Sperando wak ken mas ta subi pa nos por dal bai ke programa aki. Esaki ta Spectrum, bo? E programa ta Spectrum, programa informativo, edukativo. No bos na wak un tiki ki banda nan. Tin hende nan rondó di mi. Sigur no? Ai ai, awe nos ta live di otro forma. Riba kaya kanando bai direkshon di kaminda ku tin un lokalidat un tiki mas stabil. Pero danki ku bosan t'ei. Esnan ka subi kaba. Hey Shomara, bon nochi, kon ta? Hermi Martina tambe, bon nochi. Danki ku bosan t'ei huntu ku nos. Nos ta kontentu. Epa, tin ku wak si pa mi internet keda keda huntu ku mi. Ai ai, nos ta wardando riba Andrei ku Francis i nos no sa ken mas ta bai subi, pero mientras tanto mi di no, ami ta kuminsá subi alvast, anto nos ta wak ken mas lo join nos. So awe tin e kos ta sosodiendo, un tópiko ku a subi e dianan aki ku ta masha kayente Ta webu. Masha interesante mes. Xiomara di bon ta boso. Mi ta mira un hende ke drenta aki. Ah no, ami wanta un rato. Ta mi director técnico, director técnico. Diferente cosnan masha interesante. Nos ta papia over di nan ki rato. E asunto di webu, e asunto di 2.5% na Kòrsou aya. I tambe e Ey, a propósito, leu ma e kofe felunan ey. Awor ta tin un wega di e toernooi ku tin akinan di beisbòl. Mi sa unda chista di beisbòl kaminda ku Kòrsou a logra gana e wega djawe kontra e ekipo di Merka. Anto mañan ku Dios ke nan lo bai kontra di e ekipo di Hulanda. I den e final ku ta bai tin awe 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 ratu e Hulanda tambe hunga kontra di Hapon. Anto nan a sali ganadó. Ke men di pa bo santa na altura mañan tin Kòrsou kontra Kòrsou nan di nan di Kòrsou kontra Kòrsou. Pasobra mayoria dje hungadónan den e tim hulandes ta yu Kòrsou nan ta. Dus mañan kos ta kayente aya na e stadion di Haarlem. Yes, yes, mi ta mira nan ta selebrá akinan tambe ku bandera di Kòrsou. Klaro, ey, Kòrsou no. Poko di e malesa ku hende ta bisa huntu ku e eskudo, mester wak konta así ku e himno tambe. E parti ku ta bisa isla chikitu den Karibe. Abo tende, e isla ta chikitu bèrdè, el a krese un tiki si. Dor ku nan a dèmpel un par di lugá, el a bira un tiki mas grandi. Si mi ke un lokutor pa ku beisbòl, ken bo tin pa mi, Xiomara? Ken bo tin pa mi? Laga mi sa. I e konta nos algu, algu mas tokante dje ekipo. Laga mi sa ken e ta, mi ta manda link, e ta drenta huntu ku nos, e ta remplasá Chief Overman un ratu. Sí, manera mi ta, mi ta bisa. Mi tabata, mi ta kanando ainda bon. I e parti di ki boso anda pensa? Mester kambia e parti ei dje himno? Mester kita e palabra Isla Chikitu, Isla Chikitu den Karibe? Boso tin muita ke himno? Ki boso anda pensa? Mester kambia koi? Ami ta apresia masha mi mes. Ki ora mi tende e himno toka, mi ta, mi ta e sintimentu, e sintimentu ta bin ariba di mi pais. Klaro. No offense. Ki bo kisa? André ta huntu ku mi bo? Nos ta kanando huntu ki, André. No offense, e berdad ta ku isla ta mas grandi ku Australia. Ta un isla chikitu. Pero ban le wan esei ban demostra grandesa. Eso. Demostra grandesa, soy kambia nomber di Dios pa demostra grandesa. Men ta bai pa kambia nomber di Dios, e ta bai pa demostra grandesa, abo ta bisa esei ta un opinion matematiko. Ok? Ai ai ai, ey, ke bo san pa nos papia over DJ? Nos a bisa kaba aki ratu, ora nos komentaristanan subi, nos lo papia un tiki mas tokante dje webu. Nos lo papia tambe, ah, otro un kos interesante, e echo ku e dòler, bo, wak mi a mira te aki e euro ta un tiki mas abou, ayera el a kotisa unu, unu, ke men e dòler tabata gewoon pareu ku e euro, òf e euro tabata pareu ku e dòler. Anto esei hasi un par hende nervioso, ta tin e pregunta, kiko esei ta nifiká pa Kòrsou? Ya nos sa ku e florin antiyano ta mará na e dòler, anto esei Francis kier di konta nos awe algu mas tokante dje. E mi ta kanando hopi stap aki, mi ta seki e kaminda mi tin ku bai, ke men di djis aki ratu bo sa mi ta sali for di e skuridat aki. Ok, bo aki bou di un tiki lus, mi ta kanando bou di un viaduct. Hey, mi ta den lus trobe. Yes, bo nochi nesnan ka kabe subi. Ta ki Mariela ta bezig kuné. Mo kabe sali un musical den stad, den Amsterdam aya, den central, den centrum, den e teater Carré. Mo bai wak e konosido kantante ku ya no ta huntu ku nos mas, di un musical di dje tokante su bida, ku ta André Hazes. Anto awe nos a bai un ratu tokayo di André. Nos a bai un ratu awo Francis a drenta, ma e tamba drenta ku un skuridat ya no tei. Francis bo no ta mira mi no, pero mi ta kanando riba kaya. Mi ta mira, mi ta mira dos konopi lus na man derechi. Mi ta Ai, ai, asumí. no nada. Un djis aki ratu, e yabi no no tin yabi, Tamara no tin yabi. Subi aka. Nos ta yega un djis aki, Francis bin bek, no bai. Ai, No, ai, mi ta te, mi ben. te. Djis Laga aki mi ratu kuminsá mi yega. yama La Cruz. Bo no Yes. ta boso. Bon. Xomara tambe, ambiente di beisbòl na Hulanda, bon. Nos tin E Jailisha. Mi ta como di como a bira dje tantu scur e pasobra sa supos si tin un tiki lus Xiomara ya tiki lus ta pasa. tambe Henriquez tambe ta bisa. Si lus nan kita tiki si. Cualquier un Francis lo contento cu bo tei. por baseball. Abri. Nos tei, Francis nos ta tei. fris of ta ma fris? No, Francis ta curi bai Abo, bo tei. no, no, mi fris. Mi Ok, ta. ok. Mariela, mi ta mira abo tiki mas miyo. Si André ta tira lus riba mi. André, luz de mi bobo, mi ta mira bon. Francis, conta, wa kumisa bisene nan kaba, ku un par di tópiko ku nos te conversa over di dje awe. Entre Manera? otro, e asuntu di webu, e asuntu di euro ku do- Nos tin Wara, webu wara, special. wara, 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 wara. Wara, wara, wara. E asuntu di euro ku dòler, e asuntu di Exactamente, economia. 5%. Ke men diferente kos pa nos conversa riba dje. Aki 5 minuut mi ta yega na un localidad stabil, pero Bon. mientras tanto ke duna bo si kuminsá konta nos ki ta pasando ku e asuntu di webu ei. Laga nos kuminsá. Ah, un saludo pa tur e trahadónan di Oké? bolo. Gracias, mi Nos ke sta kuminsá rato rato einan. bo ta frisi. No, no, no. Mi te, a mi te Vamos bon bon. Cisco. Mi te, a mi se, a Ok, bo no lo ta ta nada. fris. Mi te, mi te, Rato Mariela, mi te. rato rato bo ta Rato rato e kota draai un rondje. No, no, por ta ta bo, por ta bo e kamin área ku bo ta kisas ta vervelu. Pero oké, mi ta sigui ku e parti di webo na uh, bonochi na tur esnan ku a join awoki, na of bon tardi si bo join for Kòrsou. I esun ku ta wak despues tambe un felis uh, Vamos bisa enkuentro ku nos di Spectrum. Yes. Nos tei. Ok. Kiko a pasa ku e asuntu di webu? Manera bo sa, eigenlijk bo no ta mati bisa esnan ku ta produsí webu, esnan ku ta produsí webu ta e galiñanan. Pero bo tin ku bisa esnan ku ta manehá pa webu wòrdu bin den e schapennan, den e rèkinan di e diferente tiendanan. Francis ta bisa ku no ta fris, pero ami ta mira mi mes ta move gewoon ei. Em ta mira ta ketu ketu. Awor mi no sa, bo san ku ta space ta volg nos. Ya, sigui no Francis. Sí, e esunnan ku ta produsí i trese webu den merkado a a bai keha pasobra e kuminda pa galiña bira mas karu i nan ta bisa el a bira asina tantu mas karu ku ya no ta sostenibel mas pa produsí webu ku e preis ku tin awoki. Kòrda ku webu ta den e sesta básiko i esei ta trese ku e preisnan ta regulá. Gobièrnu ta stipulá kuantu un webu ta kosta. Awor natural nos ta papiando dje webunan normal, no e scharrel eieren. Bon? Ta kita diferensha ku webu normal ku scharrel eieren? Antes mi ta ta usa e nomber legbatterij pa pone tur e webunan. Frans, bo por leka efo, mi ta seka seka seka, un minuut mi ta yega, kaminda mi ta suppose di yega. Abo ta vries, abo ta vries. Esa una mitad, no? Marela. Ya, Francis. Francisco. Abo ta vries kada bes. Un, ami ta bon bo, abo ta vries. Vries? Sí, abo ta vries kada bes. Pero no ta nada, mi ta sigui. Dus e producentenan ta reclama cu e cuminda pa e galiña bira mucho mas caro, entonces no ta no ta factibel pa trece e webo te mes te contra e mesun prijs. E webo ta den e webo normal ke men webonan ku ta wòrdu produsí na masa dor di galiñanan ku ta den legbatterij. Sí, sigui numa Francis. Bo si ma yega na un kaminda ku tin mas stabilidat. Dus, E galiña, e galiña sí, e galiña, sí, pa numa. Mira, bo ta vries. Sa bo ta, bo ta vries. E galiña. E galiña. Sí, e galiña. E galiña. E galiña. E galiña. Ok, de lago amarelo ra pasobra e ta e ta un caminda cu e ta vries. Pero in ieder geval e galiña normal ta nan ta pone di masalmente hunto, nan ta come masalmente di e cuminda cu nan basha pa nan. Anto e galiña cu ta scharrel e cu ta produci scharrel, scharrel ke men di nan ta cana liber pik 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 pik. Anto nan lo ta duna webu mas saludabel. Ok. Dus esei ta e diferencia di nan dos. Esun prome legbatterijnan ta ta yama nan antes. Nan nan webunan ta regular, pasobra esei ta webunan ku ta normal, pero otro webunan ku ta webunan ku ta mucho mucho mas karu, pasobra bo mes sa e galiñanan ku ta pik, nan ta wòrdu mihó tratá, nan ta produsí otro tipo di webu, esei ta nifiká ku esei si no ta kai den sesta básiko. Anto awor den esunnan den sesta básiko nan a hasi un prekalkulashon, prekalkulashon, ku ta bisa ku e webunan ta bai subi, subi ta bira seis trinta i seis, un kos asina. E minister tin den bista, esei ta bai subi ku trinta i piko por shento. Ke men di webu ta bin mas karu. Anto natural pasobra si e materia prima ku ta e kuminda dje galiña, ku ta koriente, ku ta awa, ku ta kisas otro kosnan ku nan mester pa e galiñanan, nan preis subi, mi ta imaginá mi ku outomátikamente e e webu tin ku bira mas karu pa bo por kubri e gastunan ei. Klaro. Awor ora un cosa den cesta basico e ta vervelu pasobra mester bai un decreto, decreto cu bai pasa tur caminda pa advies tur caminda na mundo, anto e por tin su tardansa, anto di mes e hende cu ta den perdida of mihor bisa perdida pa gana mas esei ke tabata gana ta p'e ta masha vervelu mes, dus e situacion ei bo tin awor aki. Ok, ke men di loke cu tin cu sosode ta kico? E prijs tin ku wòrdu adaptá. Awor, wak e ta e problema so si no? Si nan adaptá e prijs, Di un produkto di sesta básiko ku a pasa henter e trayektoria, e siguiente ku ta bin para na rei ta panaderia. Pasobra manteka subi, suka subi, sal a subi, awa a subi, koriente a subi, hariña, tur kos di trae pan a subi. Ku ta trese kuné natural ku e pan mes tambe, e produkto final tambe tin ku subi. Awor mi no ke pa e subi, pero si bo ke hasi negoshi, bo no ta hasié pa pèrdè sèn si. No, claro cu no. Awor Francis, m'a mira, mi ta lesa un par di comentario cu ta tin riba e, e Facebook, por ehempel, y den corantnan tambe, cu what about cada huishouden, cada cas tin un galiña cu un gai. Of a lo menos dos galiña un gai. Ki bo ta pensa dje cos así? Bisa Bo ta mi kere ke ta, mena. bo ta kere ke ta alivia e situacion en todo caso p'e casnan, p'e negoshinan kisas no, pero p'e casnan a lo menos? Sí, pero si bo ta razoná asina, awor bo ta bisa, ok, si tur hende tin un cabrito den curá tambe bo tin i lechi, of un carne, i lechi i bo tin carne. Ma otro bo come bo tin lechi mas, pero enfin, Te bo por rasoná asina. Un ta sabí tampoko pa tur hende tin galiña den nan kurá. Tin sierto área ku enan riba den flats e ta fafelu. Pero no ta tur be e ta e redenering ta bai. Un ta Bravo, mi ta mi ta si mi ta mi ta pensa komo komunidat, eh, dus un style, ban bisa, ami ta pertenesé na famia Nar, un voorbeeld. Anto ki mi ta hasi ora ei? Kada famia ta konsentrá riba un kos. Ban bisa esun ku tin manera biba den na Ronde Klip, un voorbeeld, e ta sòru pa e tin e parti di di ku kaminda ku si ta permití pa tin bestia, e por tin e un kabritu, e por tin un baka, anto ki galiñanan. Ami ku ta biba kisas na un flat, mi por sòru ya pa e parti di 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 yerba, di groente. Osea kada komunidat mi sa e por e ta pensa e ta parse manera un tiki loko de repente bo sa kon pero mi a yega e trese koki un bia kaba ki ki kiko ta e posibilidatnan pa e huishoudennan mes produsi loke ku nan mes tin mester. Bo sa Mariela antes tabata tin o despues banda di landbouw nan a kuminsá ku tuinbouw bo sa bo ta kòrda e periodo nan proyektonan asina anto bèrdat sierto área ta ta eksitoso Pasobra bo por a kultivá riba un área mas chikitu i ku teknologia moderno bo por a kultivá muchu mas tantu kos. Esei tabata ta bèrdat eksitoso. Asta den den edifisionan será manera flatnan bo por a produsí ku un yam'ele di tal forma ku bo por por lo ménos a kubri bo mes nesesidat. Ami kumsa einan. E punto ta si no ta fásil. No ta fácil, no ta un un proceso fácil, pasobra bo cantidad di hendenan cu bo tin, hendenan cu mester gusta e cosa y tambe e ta cosa. Ami ta kere, Xiomara su opmerking mi ta, Frense no ta riba flow mas. Berdad, berdad. Si, si bo mira, si bo wak awor aki, E e manera ku mi ta kere ku tin un atendé asuntu aki, e gobièrnu para ketu ratu, revisá ki ta pasando mundialmente ku preis, wak kon e por usa sierto sèn ku e tin pa suavisá, mitigá nan ta yama, subida di preis, anto kon bo por hasié dor di stimulá por ehèmpel agrikultura. Pasobra kiko a pasa? Hopi tereno ku ta huur grond nan a traka si bo che bai gewoon ke men di hopi tereno bai pèrdí ku tabata ta tei destiná pa agrikultura. Esei no ta esei ta kos. Ami ta kere esei lo ta mas mihó ku bai stèns ku kada ken ta e kos mi no sa ke ta faktibel pa Kòrsou. Mi sa, mi no sa. Pasobra e kos bo mester gusta e kos tambe. Pasobra ègt gusta e kos, gusta mata, gusta atendé ku naturalesa. E no ta tur hende ta yamá pa esei. Mi sa, pero ke men di, pero Marella, idea na asina, nos tin ku wak kisas kon por desaroyá nan. Wara un rato pasobra e esposo di mi a bai sende un kos, enton e microfoon ta aki den, wara. Sí, like, ok, esei ta e e mundu di webu. E otro banda, laga mi kuminsá ora e parti di ekonomia, pa promé bes den historia e. dòler a bira mas, laga nos bisa, el a haña un balor mas haltu ku e euro. Si ayera nan tabata igual, un dòler ayera tabata un euro, awoki un dòler nos ta kambia pa un, nan bisa un ochenta i dos, e euro ta un ochenta i unu. Ku teoretikamente bo ta bisa ora e euro tin ménos balor ke dòler. Dijk, dijk, dijk ku bisa kos así. Awe, awe lo ba, awe e tin un cent verschil. Un dollar cent por cierto. Maar ela awe no, awe no, dijk ya no ta bisa un kos, ami na Hulanda tin un moestuin. Tambe ta e siguiente stap ku nan hasi. Ta hopi dushi pa hasié. Bon ya, bon ya, mucha van hou eh. Ta heen en weer, ta, kon? Ta, e ta neem veel tijd, si. E ta tuma hopi tempo, maar is goed te doen. Mi ta spaar door di no kumpra e groentenan mas den e tienda. Bèrdat esei ta cosa, mi ta bèrdat, e malinchinan mi ta saluda akinan. Bèrdat un moestuin, dus tabata ta e next stap, ku mas chikito ainda, ku bo mes por por ta den palet bo por bo por of kisas un tiki mas grandi. Depende hendenan ku ta biba na bagana grond tambe por tin un pida tereno, un pida achtertuin ku nan por hasié. Bèrdat si bo tine, bo ta gust'el, bo ta bai sparshen, klaro. Imaginá bo tin tomati, siboyo, promenton. Mi ta papiando pensando di Kòrsou ku ta gusta usa eseinan komo bases pa den sous, den kuminda, kesei no. Bèrdat bo ta bai spara hopi sèn? Klaro, klaro ku si. Maar el a bisa dos kos, ta hopi dushi pa hasié, bèrdat, no ta bo ta gust'é, pero el a bisa na banda, Ta neem veel tijd, e ta tuma hopi tempu, claro, pasobra un ta awe bo a tira bonchi of bo a planta e simia y mañan bo ta disfruta dje fruta, tin be ta zwoegen, tin be ta ploegen, anto e no ta, bon, Mariela abo gusta, abo ta tin un dia bo ta biba na Kòrsou bo ta tin un moestuin of un tuin por lo menos. Kon por laga, mira aki nos a tin e palu di mango ku a dura hopi aña, pero ora el a kuminsá produsí fruta, mira aki, masha duru mes. Anto te un dado momento dje asina tantu, i a Jentje ta bisa, je hoeft niet in de tuin hoor, en bakjes kan prima. Anto, Sí, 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 sí. Sí. Nos ta tin tambe diferente palu, eh? Palu di, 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 ah, Moringa. sushi ki, alblief? Moringa. Sí, bo, Andrés su palo di moringa. Pero lo que me quema é fruta nan, eh? Ta tin e palo di bacoba, un ta muri, un ta nace, un ta muri, un ta nace. E schopapel. Bo ta acorda, André, na momento nos san schopapel. Hombre. Y e otro, sorsaca, masha Sorsaca. dushi mes. Pero como de que me no ta tan masha terreno ta tin, pero es un tiki terreno que ta tin y nos a purba pa nos por usele mas mihor posibel. Anto, André ta tin e parte di e, e moringa, ku bo por usa su blachi komo groente, bo por usa su flor komo vitamina. Ke men di ta tin diferente kos ku bo por hasi. Nos a tin e pali koko tambe. Mi ta wak no sa masha koko fe djesi, André. No, no e koko si no. Ke bo tin nan? Papaya! Nos a tin papaya? No, no, si, si, ta cosa. Si, ta sorsaka. Nos a sorsaka. Pero nos a tin pali papaya tambe. Esta dushi! Oh, papaya si, papaya si. Sorsaka Francis, di bo grandi. pa, di bo kura, Francis? Di bo kura? No, bo microfoon ta pagá. Sí. Mas en esaki ta cosecha di cura wak pa un kere, ta pone manda mi cabes, nos ta casi me grandi. De mi cabes ta basta Hombre, grandi. ya, ya mi ta imagina mi cabes champola. Champola. Kiko, Sasaka, mi sa ki ese tem. Eu Esaki ta mas chiquito, pero moli moli. Ok. Ese bo por come así, ne? Ah, Anto te está. de cos, no? Anto te de cos como pensa ba que nos por promover, ma comprender que Xandino tambe ta kuminsando ku un proyekto i bounan ku tin di haber ku tuinbouw. Mi no a lesa henter e proyekto, mi sa kiko ta kome i bebe. Mi sa si abo mire, Andrei? No, mi a chance Francis, todavía. abo? Abo, Francis? Xandino? No, tampoco. Ok, no nada. Nos te busca mas informashon. Of esnan ku ta wak Nos, aki na nos, si nan nos por sa. pilla bien, bien. Nos pilla bien experto. Nos a mira si ku Hey, e ta bai kuminsá. Ya no ta bisa, ya no ta sigurate por loke ta bisa, e ta un djeson cosa. Hasta una piña tuvimos. Mariela, bo sa kiko por cierto nos a cosecha. Laga mi mustra bo un cos. Ya le bota líquido en el agua. Asina aki ta Jean-Paul, e preludio di Esta Jean-Paul. bon, kiko. Ah, mi ta bai come riba San Salu. Danki, danki, danki. Nos Bo ta sa kiko tin bo hasi? Bo por vriezen en tambe mand'é pa mi. No, bo recibe Mariela, bo sa kiko pasa? Nos haña regalo un un pineapple, un anasa. Dus bo ta haña echt e palo chikitu asina aki. El a crece, crece, crece hopi tempu si. Anto m'a come mi eigen anasa, por ejemplo den historia, un cu nos mes ta tin. Anto bo sa cu anasa ta e cos manera e kuif, e dak, bo ta kita, tin kende awa, bo ta cria rais, e bo ta planta, e ta bolbe un anasa. Dus Ok. mi ta mi ta bai wak e ta bai logra. Anto mi ke mira rato riba loke Yena ta bisa. E no tin mester ta den un un tuin natural, mi sa ke medi, pero mus tuin ta e por ta mas chikí, e por ta den palet, e por ta manera nan riba den flat ta si hopi be. Den flat bo tin un pida balkon patras mayoria bia i nan nan ta pone un par di ka, anto for dje nan mes nan ta cosa, nan ta nan ta nan bo por crece masha hopi cos mes, masha hopi cos. Tomati mester di mas o menos un 30 centimeter di espacio, 30 centimeter un lineal, pa e por crece i bo tin tomati. Ke men di si ta esei Mariela bo ta kemendi, mi ta bisa ok e ta interesante pa nos mes cultiva, e ta nos mes. Pero Lo e yega hopi bia na uso familiar of uso personal. Dificil pa e por bira pa, wanneer mi haya binti tomati, ya ta cuater, cinco hende mi por yuda, yo tambe. Pero tambe si mi a bisa no, si cada famia, cada famia ya bini hunto, mane nos famianan na rond de Klepa ya, mi a mira nan ta cosecha cosnan tremendamente. Si. Si cada famia bini hunto, traha un palabracion, Ok, abo ta konsentrá riba tal. Mi no tin no di kumpra, nos ta wòru pa nos por parti no. Ora tin kosecha, nos ta bini huntu atrobe, ten un fiesta, un un reunion familiar, parti kos. Sí. No komo di, abo tin pineapple, bo tin sorsaka, esun ta bin ku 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 shimaruku, esun ta bin ku bakoba, bo sa kon asina. Bèrdat. Johnny, por ehèmpel, tin bakoba. Johnny tin, Johnny tin bakoba. Banda tirsi tin un par di mango, mas ta duna masha mango. E mango dje bisiña. Ta ta duna kuminda na na tirsenan bo sa pa tur e bango ka den su kura. Ora nos bai nos bai bek ora bo nochi duende. Nos bai bek na e na e trade ruilhandel di Andes. Awor e no bo sa di kon Vincent? Andre, bo sa di kon Vincent? Bo sa di kon Vincent? Pasobra ora bo bin ku 12 webu Anto bo ke lechi, esun ta bisa, pero amo kaba tin 50 huevo ku mai di otro hende kaba, mi no por nan por mas, mi ta kome huevo te kansa. Anto e ruilhandel a bira kompliká pasobra bo ta tiene ta siele ainda si bo sa, mi a ripará na sierto barionan, na sierto paisnan, nan ta nan ta usa ruilhandel ainda. Esun tin banana, esun tin mango, nan ta interkambiá. Esun tin esun ta un bon mekániko, esun tin semper pag'é, e ta dun'é algu di loke e mes a a traha. Anto dor ku por ehèmpel sa no tin hopi tipo di fruta, te nan bo ta ripará ta un dje ehèmpelnan no. Dus, pero e por bira problemátiko pasobra bo tin un baka, anto e baka duna lechi, anto Bo bo ke kumpra kos ke mete lechi bo tin ku bende pa bo haña e loke abo ke òf tuma over òf bo ke ka interkambiá. Anto. Sí, pero, pero wak, loke mi ke men, a mi ta papiando over di ruilhandel, eh. Mi ta papiando mas tantu ku komo famia, ya, kada famia bo ta tene un reunion familiar, bo ta palabrá kada hende, bo ta kuminsá di mes bo tin ku pone algu pa e e e komienso. Ta ban bisa kada hende pone shen florin. Ya, anto palabrá e ora ei, depende ki parti esun ta biba, esun ta ta konsentrá riba e parti di farm, ya, ke men galiña, tipo di kosnan asina ei, e otro ta konsentrá riba pal di fruta, un ta konsentrá riba grunte. Ora bin kosecha di kualke un di nan, ta bolbe bin huntu, anto ta wak, okey, ta dies liter di leche a bini, kuantu kada hende tin mester? Pa no bin pleitamento, pasobra esei tambe ta un kos ku nos tin ku bai atendé kuné. Nos mester por siña biba na pas ku otro tòg? Mi ta mi ta hopi idealista kisas. Sí, mi ta ripará sí. No, bueno, aki ta kos. Um, tur e konan aki, abonochi na Eugène tambe ku ta mel di sintonia. Pa, eh, mi ta kere, eh, den famia mi ta kere ainda ta bai logra, pasobra e toleratie grens den famia ta mucho mas alto. ku tin be kisas bisiña òf konosí, no? Bo ta hende bin ku dies shimaruku, bo ta un ta dañá, bo ta bai reklam'é. Kaminda si bo ta bata bo di para riba punto. Pa e kos, e e esensia ta bon. E esensia ta kompartí. Ja. Anto Ok. segun mi, segun mi Mi ta esensia kere, ta no? Sí, mi ta kere nos a papia basta over di e tópiko aki. Nos ta bai averiguá kiko di posibilidatnan. No a komprendé ku Jandino a bin ku un proyekto na Kòrsou. Nos ta bai wak un tiki mas djaserka. Nos por papia bèk over di dje. Ban bèk n'e florin k'e dòler k'e euro. Sí, ora na momento ku e e e euro a bira igual n'e dòler. E pregunta prinsipal ta kiko a pasa? Anto dikon el a pasa awor aki? Bon, 99% tempu, si ta dos aña pasá nos a mista covid. Pero covid no tin, no ta covid ta bia aki sí. Pero e ta e manera kon un moneda ta wòrdu balorisá. Ok? Anto mi, pa mi splik'é e ta masha fásil. Dor ku florin ta bin mará n'e dòler, tur movishon dje dòler nos ta bai mei. Si dòler subi, nos ta subi kuné, ke men di si mi usa florin o mi usa dòler, e e pensamentu ta meskos. Ok, kon e preis di un dòler ta, ken ta balorá, ken ta disidí ki preis? Riba merkado mundial e nan ta kumpra kos. Ora bo kumpra kos, bo bibé bo ta kumpra den dòler. Na e momento ku bo kumpra hopi kos, Bo tin ku pidi o kumpra hopi dòler pa bo paga e kosnan. E demanda di dòler nos ta bisa a subi. Si e demanda di dòler subi, ta nifiká ku e dòler su balor ta subi. Ok, ke ta pasa ku Europa? Europa, hopi pais di Europa ta usa euro. Si e demanda, wak un dos dòbel un un funshon ki. Ora e demanda di dòler a subi, ke esei ta nifiká? E nan ta bai kumpra dòler, kumpra dòler ta ekivalente na bende euro. So bo ta bende euro pa bo haña dòler. Ora bo bende euro, esei ke mende bo ta duna euro pa haña dòler, e esei so ta sòru pa e euro su balor ba. Banda di esei, si e otro banda hopi hende ménos kumpra produktonan di Europa, ta nifiká ku e demanda pa e euro ta baha pasobra nan ta nan no ta kumprando hopi kos na Europa. Kementa di dos banda e euro a wòrdu afektá. Komprendé? Kemen di I e demanda di produktonan di Europa a baha. Nos a di biyones di produktonan asina, tiki produkto. I e e demanda di produktonan merikano òf kosnan ku bo ta paga den dòler a subi. Anto ora bo ta haña euro su balor ta baha, dòler su balor ta subi. Euro su balor ta baha, te ora nan a topa otro yera, anto awor aki tin un tiki diferensha. Mi ke bisa un kos. Esei e konsekuensia ta pa nos, mi ta papiando konsumidónan ku ta mará n'e dòler, produktonan di Europa a bira mas barata. Sabe por volge? Sí. Mi dòler a haña mas balor ke mi mi por kumpra mas tantu euro ke mesun kantidat di dòler ku mi ta tin ántes. Antes mi ta mi mester di dos florin pa haña un euro. Awor mi mester apenas un ochenta. Si mi bisa shen euro tabata ta antes, sorry, shen florin tabata ta solamente sinkuenta euro. Awor ki shen florin be un ochenta i dos ta 72, 73 euro. Ke men di pa kada shen mi tin un ganashi. Mi tin un ganashi. Ke men di si mi bai kumpra kos mi por mi tin mas tantu sèn na euro sorry ku promé ku e e e kambio di e nos bisa e kurs. Esei ta nifiká si mi tin un debe na Hulanda den euro, mi paga awor aki mi tin ku paga ménos sèn ku si mi lo a paga seis luna pasá, ke ta ta riba dos florin. I awor ke ta un ochenta, imaginá mi bira un sinkuenta, ke mi a baha ku dos, un terser parti. Mi penshon di Kòrsou, Revin, mi ta haña mas euro aki. Pa mi pasa sen over na euro, mi ta mas euro. Bo ta mas euro, korekto. Pero, si bo tin penshon di euro, bo ta haña mes tantu euro, pero e ta menos florin ori. Bo ta haña mes tantu euro, sí. Mi ta kontento, mi ta hañando mi penshon di Kòrsou, mi pasa over na Hulanda, mi ta haña mas euro ori. Bo ta haña mas euro. E ta bin, euro ta mes tantu florin, sí, pero e ta mas tantu euro. Exactamente esei ta sa. Francis, tin chance ku e ta bai bira mas, e por sigui, e kambio por sigui tuma lugá? Wak, e trend ku el a pone, el a ba, el a ba den un par di luna, el a ba ku mas ku diesdos ei. Mi ta imaginá mi ku ta yega un momento ku e Banko Sentral di Europa i tur e otro banko sentral di tur e paisnan ta kuminsá kumpra euro pa kreke pa pa bin un un pone pone tegengas. So bo laga e kai, pasobra ke ta pasa? Si e keda kai, Merka su dòler a bira muchu mas karu. Esei ta nifiká Merka su produkto a bira mas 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 muchu mas karu. Pero e merikano ta kumpra i kumpra mas tantu kos na Europa, esei ta nifiká ku pa kumpra kos na Europa e ta bira mas barata, dus bo ta kumpra mas tantu. E demanda ta bini den euro, pasobra bo tin ku paga den euro, ke men di e demanda pa euro ta subi ku ta bai por bin nivelá di un manera natural e e kurso di kos. Awor ta dependé kon e europeano nan na kabes ke pa pasa ku nan ke pa nan dos ta gelijk. Pasobra esun ku ta hari awor ki ta na Boneiru. Pasobra Boneiru nan a pone dòler, anto e tempu ei ta ta un euro ta kasi un dies un diesinku dòler. Awor ki nan ta hari Harrison ta hari ku nan tin un otro kurs, un otro un valuta ku esun di esun di Hulanda. Oh, un pregunta, no? Kiko a pone den historia ku e dòler a haña e e tipo di outoridat ku el a haña ei? Konfiansa. Tur moneda ta drai riba konfiansa. Pero di kon a konfia e dòler? Di kon a konfia e dòler ei? E tata esun mas popular, kòrda bo, bo ta tin yen moneda, te moneda di euro tòg? Bo ta tin yen moneda, bo ta tin dòler, bo ta tin kroon, Bolívar. bo ta tin este pond, pero mayoria negoshi, ekonomia di mas grandi ku ta tin na mundu ta ta di Merka, anto tabata ta drei riba dòler. Merka ta bisa bo ku no konsigi mi kimin ke florin hulandes ku nos kine. Dus, anto ora el a bira mas fácil, pasobra Merka ta kumpra kos na dòler i e ta bende na dòler. Un, den Europa, ora Hulanda ke kumpra un kos na Italia, e por paga ke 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 e florin hulandes e tempu ei, e tempu ei, ni e lira di Italia. Ora nan ta pensa ki ku kita e kos ku nos dos ta kontentu kuné. Nan dice, ok, nos ta wak e dòler. Dus nan tambe kuminsá usa e dòler pa e pago, pasobra ta ta universalmente aseptá ku e dòler ta bon di dèk i tin un konfiansa inmenso den e dòler. Ta p'esei Europa a uni ekonómikamente i a bin ku e euro. Pa kontrarestá pa awor ku nan ta bisa, ok, nos a bai hasi deal den euro. Ora mi kuma kos na Italia mi ta hasié den euro, mi kuma na Spaña mi ta hasié den euro, na Alemania mi ta hasié den euro. Anto, dus nos ku nos ta atendé ku euro, pero ora bo kumpra kos na Merka, ki Merka ta bisa bo? Dòler. Kiko China ta bisa bo? Yuan. No, no, te ainda China ta bisa bo dòler. Okay. Esta, esta um, Rusia tot voor kort tambe ta bisa dòler. Ja, Ta ken ken ta- rubel. Sí, pero ken ta kere atendé ku rubel? Awo, dus esei ta de kos. Anto, nan a logra ku sierto kaso tambe nan por usa euro. Ke men esei tambe ta posibel. Pero ta ke, bo ta imaginá bo, fo'i kuminsamentu Rusia lo a bisa mi ke pa bo paga mi den euro, ta hari nan harie, nan lo harie. Pero awor aki e ta hasi moeilijk, pues e ke pa pag'é den euro. Dus si mi bai wak e, awor aki ta konfiansa ku tin ku e moneda ei ta wòrdu aseptá rònt mundu. I di dos, tin un magia ku e dòler. Hopi be dòler a sufri hopi gòlpi, pero tòg un manera òf otro, manera via di un enigma, via di un kos straño e dòler ta bolbe surgi. Sa kos ta volge. Kuantu be China trata di boikòt e nan a bin ku moneda ku China, Brazil, Saudi, India, BRICS. Dus Brazil, Rusia, India, China ku South Africa a disidí ku moneda pa kontrarestá pero ata ta país ami ku di bon bon sen pero no logra. Ya. Pero ok, nos tin ku sigui vigilá e situashon djaserka. En todo kaso awor ki probechá, kumpra un par di kos, invertí aki, invertí aya, anto wak kiko ta bai sali afó. Di mes awor ki tambe bo ta haña, mi gusta papia for di e tópiko aki, pero mi tin mishi kuné un ratu. Di mes hendenan di e bitcoinsnan tambe ta papia mesora den e direkshon ku awor ki ta un bon momento pa invertí. Sí. Bo, e kos, un kos sabí pa bo hasi awor aki, bo mester spekulá asina, spekulá nan ta yam'el. Si bo logra kumpra euro awor aki, bo a bisa bo tin mil florin. Bo bisa mi ta hasi tap, mi ta warda wak e euro ta baha mas tantu. Si e baha mas tantu mi ta kumpra, manera bira un sinkuenta mi ta kumpra tur na euro. Anto mi ta warda trinta, basta un desen bo mester si bo por tarda un tiki, anto bo ta drumi warda pa e euro nivelá, anto ora bo a gana no, si e bai dos florin bek, bo a gana sinkuenta sèn riba kada euro, si bo tin mil, bo mes sa ki bo bo ganashi ta. Gewoon sin hasi nada no, pero e por dura si un aña kisas, seis luna. E nan bo ta un konekshon entre ekonomia i teoria monetario. Of no? Sí, sí. Eh, eh, finanzas, sí, bo tiene razón. Sí. Pasobra, kita pasa? Um, si mi wak historia, ma tira un vista hoy. Um, momento ku Amerika bira independiente, primero Inglaterra, na na pensa bon na introducir dólar. Momento ku na ekonomia kumsa draai. Ke na ekonomia forsa, ta koyendo forsa, hasta e país kolonisá nan ku ta Inglaterra, bira dependiente di Amerika, mester nan nan sali ku e dòler. Si mañan Kòrsou kuminsá desaroyá ekonómikamente, e por bin ku un moneda nobo ku Karibe mester dje. Òf no? Bo tin ku, pa bo hasiel bo tin ku yega asina un kantidat di hende. Mi tin un teoria, bo sa. Mi tin un teoria, anto e teoria ta lo siguiente. Skuch'é. Danki pa splika, e ta un placer. Bo sa Boneiru, si mi ban tin usa lanta Boneiru rat, kiko a pasa ku Boneiru? Boneiru a wordu ta tin un di e esun ku a bringa du abogadonan pa Boneiru uni ku Hulanda, tabata señor Booi, sa ta korda? E tabata un di esunnan ku ta mas ferviente, tabata kere den uni ku Hulanda. Kiko a pasa? Na un momento Hulanda a Bonaire a bai pega na Hulanda Nasia pero pa nunka mas nan no pensa di bai bek un kantidat grandi di hulandes europeo a bai biba na Boneiru. Boneiru a bira manera un tipo di munisipio, ami no ta yama e provinsia pasobra sigur sigur no ta provinsia pero e ta un munisipio. E kantidat di hendenan ku ta biba einan keseinan. Anto e munisipio ei kargá ku hendenan ku a bin di Hulanda, awor a kita un balanse ku si akaso mes bin un referèndum, nan lo no haña un mayoria asina grandi pa por bisa ku ta duidelijk nan ke ta lòs di Hulanda. Nan, mi ta kere nan ta mas bien smelt den Hulanda ku cosa. Anto mi ta sinti nos ta bai den direkshon ei tambe na Kòrsou. Ta bini, anto mi ta bai pre, mi ta bai hasi un predikshon. Den un periodo hopi kòrto ta bini un partidonan polítiko pro Hulanda ku ta bisa ban uni ku Hulanda anto usando Boneiru komo ehèmpel. E partidonan aki dependé suerte òf dependé pensamentu nan lo Bai haña akogida i poko poko nan lo bai krese na forsa i ta yega un dia ku nan ta bai gana. Bo ta papiando over na Kòrsou? Partido na Kòrsou, Kòrsou, mi ta papiando di Kòrsou, si. Den e elekshon último ei ta tin partido ku tabata kere bira Hulanda, Kòrsou bira munisipio. Si, si, pero ta un partido so. Pero imaginá bo awor tin sinku dje partidonan. Den un dia nan ta bai haña un mayoria, kere mi. Kere mi nan ta bai haña un mayoria. Hende nan ta kuminsá pensa asina, ami wak Boneiru bai, wak un Boneiru bai dilanti. Tur hende ta papia dje parti ei, anto nan ta keda us'el, anto ora nan gana, anto nan disidí di bin ku referèndum, anto imaginá bo e referèndum sali ku nos un bira manera Boneiru, kiko ta bai pasa? Hulanda bai usa mesun strategia. E ta bisa, mi mester sòru pa nunka mas e 150 mil ei no bin kontra mi. Kende mi tin ku sòru pa 50 mil, 60 mil di miembronan bai biba einan. Komo ta si pone 60 mil? Semper mi a bisa nos tin ku krese tòg e ekonomia. Nos tin ku bai traha kas. Nos a traha 30 flat riba tereno banda abou, nan ta gana e guera semper. Amigu di tera ta keda plei riba, nan ta gana e tòg. Pasobra mester kas. Ta bin i ora nos ta dies, diesinco aña despues, tur hende a lubida cu Francia a bisa koke un be, por ta nos ta bibando caba banda ons ons Caribisch landje ta bira un tiki Nederlands grondgebied. Anto lo no straña mi ke ora ei nan lo cuminsa cu e winning di e zet, e crudo. No lo straña mi. Dus ami ta haci un prediccion awe, djes 14 de juliet. Sí, un fecha hopi importante. Mi ta hasi un predikshon to mi ke pe bai den bukinan pa mañana nan bisa no ta bèrdat. Anto lo mi keda ripitié kada seis luna te dia pasa. Si mi ta na bida ku salud, si mi tin bida ku salud pa mi mira, mira e pasa, kòrda mi a bis'el pasobra mi ta sinti ku ta einan nos ta bai. Anto awor e ke tur hende bisa, Ai no! Ta dos tres hende ta grita. Pero ora bo ripará ekonomia ta stanka. Anto Boneiru ta keda krese, nan minimum loon ta subi, nan AOV ta subi, nan kiko ta subi, hendenan ta bai wak esei. Anto nan ta bisa, pero ken ta djamali? Anto bo ta mira kon un kos por boltu. Marka mi palabra. Mi ta komende bo, no, mi ta wak otro angulo si, pero mi ta komende bo si. Ami ta spera, mi no ke pa e pasa, shonnan, ta si mi ke pa pasa, pero mi ta sinti ku mirando e pais asina chikitu, ku meramente bo tin un, nos bisa, un influensia riba e merkado internashonal, ku ta yega un momento ku bo tin ku krese. Anto e manera pa krese ta esei. Bo ta bai haña hopi djentenan ta yen tipo di trabou ta bai lanta, foral si nan tin mi bai haña krudo. Pero e tempo ei bo ta munisipio di Hulanda, anto di ken e krudo ta e ori? Si bo haña e krudo di ken ta? Pasobra e pueblo ta un garnan, pero di ken ta? Di pais toch? Yes, ta como desi. Mejor, um, ta como de? Un costa economia, un costa como ta guia ante e situacion aki, no? Um, eh, eh, mira lo que tú dices hoy. Francis. Sí. Es aquí también. Holanda. No tin problema ku Holanda. E kosta ku nos ta Kòrsou tin ku siña definí ken nos ta bai yama e e habitante di Kòrsou. Mi ta usa express mi ta usa e palabra yu di Kòrsou, mi ta usa e palabra habitante di Kòrsou. Sigur nos ta bai siña konsiderá e hulandes ku ta biba na Kòrsou tambe komo habitante di Kòrsou. E haitiano na Kòrsou ta habitante di Kòrsou, ta parti di Kòrsou e ta. Ki ta pasa si nos kuminsá valorisá e hulandes ku ta biba na Kòrsou, no komo makamba mas, pero komo habitante di Kòrsou, Nos ta bai duna nan nan valor tambe nan mester. E hulandes tambe ta sufri di e compleho di inferioridad. Straño, no? Nos kier sa ku nos so tin compleho di inferioridad. Pero ora e hulandes ta na Kòrsou, e tambe ta sufri di compleho di inferioridad. So nos ta nos ta pone sufri esei. Nos tin ku aseptá e hulandes na Kòrsou komo parti di Hulanda di Kòrsou. Mir'é komo habitante, ora e laga laga e kuminsá mira su mes komo laga e kuminsá valorisá e pais e isla ei. Draai bisa bo, Francis, hopi Holandes ta Kòrsou, ta bisa bo, ik wil niet meer terug naar Nederland. Want Curaçao is fijn, is gemoedelijk, is kijk, dit, yen, yen kos ta bisa. Ke nan ta valorisá Kòrsou. Wel, valorisá nan tambe, pa nan por siña ori, pa nan sali dilanti na Hulanda i mester mustra Hulanda, esaki ta nos. Nos tambe ke Kòrsou komo un pais ku por produsí su mes. Sí i no. Bon, laga mi ku e promé, por sierto un saludo pa Terence tambe ku ta mèldu sintonia. E ta bisa e ta di Hulanda awor tambe tòg? Ke men di mi ta kere e ta papiando di e pasobra e islanan ta teritorio hulandes. Bon, nan no ta teritorio hulandes, nos tin un sierto outonomia ku nos areglo di estado, staatsregeling, ta bisa nos ku sierto kosnan nos mes por tuma desishon. Loke ta buitenlandse zaken ku defensie. Ta wòrdu, nos no ta kai boi nos. Nos no tin, esei no ta nos baby. Nos na Hulanda ta pa nos. Pero loke ta nos territorial water, si mi ta ekiboká mi ta 200 algu, ta 200 meter mi kier sa for di kosta, algu asina ta nos territorial water. Tur loke pasa eiden ta di Kòrsou. Anto awor aki ta pais Kòrsou, no ta isla mas, ta pais Kòrsou. Ke men di, awor mi no sa si Ora nan haña krudo, ora tin prou den krudo, pa bisa, ok, mi tin krudo, pero kon mi ta hasi sak'é? Mi mester un booreiland, anto mi ta kere Kòrsou tin e forsa di e kantidat di sèn pa hasié. Ke mi lo bo mester bai pidi un dje kompanianan, manera nos a papia ku mi ta Shell, Texaco, BP òf mi sa kua mas tin, pa na un di nan bin Ke mihó bet pa bin sak'é, anto se koi pasa den diesinku aña ta di nos. Pero ami, mi predikshon ta ku den diesinku aña hopi kos lo kambia. Nos lo bai mir'el, pasobra e ekonomia, e kos pa trigger e ekonomia no t'ei. Anto e kos pa trigger e ekonomia mi ta piando di dje tur bes mi ta keda bisa mesun kos, ta e kantidat di hende ku bo mester pa pone Kòrsou drei. 150 mil hende bo no ta bai nunka minda. Correcto. Rond mundo no por ser. Saba no por ser ku 1000 hende, Statia no por ser ku 3000 hende, Boneiru no por ser ku mil, pero nan ta haña sosten di Hulanda, e ora si no por ser. Ok, pero kon André, Kòrsou ta por aumentá bisa? na kantidad di hende? Entre otro dor di venezolano ku bibinan, pero tambe hulandesnan. Ke nos un bes mira hulandesnan no komo kolonisador so, pero e hende, un kos ta historia, un kos ta gobièrnu, un kos ta e hende. E hende ku yama hulandes ta un hende ta. E ta biba na na Kòrsou. Ban kuminsá mir'é komo un hende i aserk'é komo pa e siña stima Kòrsou. Ta tabata biba einan tòg. Por ta mi por ta mi ta diki naïf pero hopi bia nos ta mira nos ta mira e e hende hulandes komo komo e e gobièrnu hulandes òf komo e kolonisadó di ántes. Of como e macamba, se me macamba. También lugar de comienza gané, pa para pa lo que no está para pe. Sí. Para un ángulo nuevo, me se contigo, se hopi costa emoción, pero um, si para nos aumenta, e cantidad de gente na Kòrsou, nos aumenté con diferente tipo de gente. Nos aumenté con venezolano nan, nos aumenté también con holandés nan. Pero ta bon si pa holandés nan bibi na Kòrsou, Pa nos gana nan, hasi nan habitante di Kòrsou. Pa nan mira komo hende ku ta ainda turista na Kòrsou, pa nan por own, own, bezit e pais Kòrsou, own e mentalidat, own tambe e prinsipio ku Kòrsou ta para p'e. Wak, Pero e no ta sosodiendo pasobra E no ta sosodé pasobra ku e yu di Kòrsou no ta permití esei òf manera Terrence ta bisa, lokual ku André ta bisa ei ta hopi hulandes lo ke keda na Kòrsou, ta bèrdat, pero un gran mayoria no ta integrá. Nan ta buska nan mes un Klein Holland pa bishitá. Anto, anto mi ta conveniente, pero awor, si ku bisa na nos awor komo Kòrsou, pa yama nan afó. Ta nos tin ku yama nan afó, bisa nan tende ki, pero bo ta biba kinan, Bo tambe ta habitante di Kòrsou. Mi mira bo tambe komo e e yu di Kòrsou. Kon nos ta definí e yu di Kòrsou? Wak, ami ami ta kere, het is mooi en wel, anto Simon ta Gino ta bisa ta duna bo rason, het is mooi en wel, ami si ta kere ku tin un agenda, tin un agenda masha interesante mes, anto e agenda ei ta pa tur e islanan on the long run bin kai bek bo e Hulanda. Por ta no den e structuur Nederlands Antillen, pero como gemeentenan akinan na overzee, anto e meta principal ta wak, pasobra kiko mas bo por saca for di dje cu no ta algo e infrastructura strategico y e crudo of gas cu tin den cos, ke nan ta bay haciele. Anto Hulanda ta masha geduldig mes, pasobra E sa ku bo ekonomia manera ta un ta eksistí pa bo drei. Drei ni maske isla habri bo haña un jump start e kos aki e kos aki no wak pensele. Refineria nan bira muchu mas moderno. Awor aki ya kaba nan pone un traba ku mester bai lanta e pipanan ku ta hasi e invershon muchu mas altu pa e esun ku ke bin tuma over. Ke nan por yega ku e yabi drei e starte. En ta bai, ke men di mester tin un invershon hopi promé pa drecha makinario ku tur esei. Ke men di atrobe nos ta riba e mesun kaminda di difikultat. Hulanda ta drumi warda. E strategia di dje ta laga nos mes kome otro i e momento nan ta kuminsá, ah nos a kai bai Hulanda. E grito ta kuminsá bini mas i mas. Promé un ta grit'é, despues un otro ta ripitié, despues ta bin un partido ku ta bai vosifer'é, anto ta yega un e ta keré mi, poko poko e ka tene mas forsa, e ta wòrdu sostené, e ta bin un dia, nos ta ban wak-e, pa ta mi ñetonan lo ku mi make mei, nos ta bai wak-e, loke Francis ta bisa awor, ei e tin hopi rason. Para bo ta kaba di si. Francis, bo ta pidi pa mi kere bo, pero mi mi ta obligá pa kere bo, no? Bo ta bisa kere mi, pa ki mi tin ku kere bo? No, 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 ta un manera di papia, no ta. Un manera di papia, ok. Ta mi palabra, no usa mas, ta mi palabra. Tranquilo, mi ta acepta, ta manera di papia ta. Pero ami ke bisa seka, poko di tin kombershon hopi largu ku Clifton La Cruz, ku tambe sa biki riba den e komentnan. Enton mi ta bisa wak, un kaminda nos nos ta pèrdè bista, ku ora doktor Da Costa Gomez ku a introdusí e estatuut, e no a firm'é, kisas yama ke no a firm'é, pero nada, firma ta un kos un kos formal, pero el a bisa si esaki, esaki ta e promé stap. Anto kita jammer? Jammer ta ku yu hende no a estatuut, no a kue e vishon, leba estatuut, ku e vishon ku doktor tin tras estatuut, anto bai kuné, kana kuné. Nan tin estatuut na man, pero nan no tin e vishon di estatuut. Anto ta vervelend hoor, pasobra si bo komende e vishon di estatuut, anto bo ta komende doktor a bisa esaki ta e promé stap. Ke ta kemendo ku promé stap? E no por Pero No, no, bo bisa un cosa interesante. E di no ta un eeuwig edict. Ma si berdad, berdad lo bisa koi. Uh, ami ta kere, ami loke Frans ta kere. Tin, bo ta na un kruising, anto ku e statuut den bo man, bo por bai dos kaminda. Bo por bai, entonces bo tin ku bai skol un dia tòg. Bo ta bai integrá den Hulanda e Boneiru syndroom òf bo ta bai integrá òf bo ta sorry bo ta bai riba bo mes e Surinam syndroom. Anto ban wak e ora ei kiko bo ta bai skohe. Anto Ene nan ta bai usa eksperensia di loke nan ta mira. Anto e Terence tin rason. Sorry, Terence, bo tin hopi rason, mi ta bisa bo un be mas. E nan ta mira solamente parti finansiero. Ta p'esei hopi di nan lo bai kere ku Hulanda lo bin yuda nos. Hopi di nan lo bai kere kos. Anto, si mi mira, si bo mira Boneiru, amo bai Boneiru un par di bia den e ultimo añanan, bo ta mira kiko pasa na Boneiru. Bo ta mira desaroyo ekonómiko, bo ta mir'é. Bo Francis, si mi wak pone un diccionario un rato, bo menciona Surinam syndroom, anto bo menciona Boneiru syndroom. Pero bo no, bo olbida, bo olbida Indonesia. Ku tambe ta parti di reino un tempo. Anto Pero el a bringa sali. Indonesia su caso mas complicado ku Surinam. I nos por siña hopi di Indonesia. So, tanto un pais hopi desaroyá compará ku Surinam i ku nos. Ke a pone ku no opstante ku Hulanda a kolonisá nan, nan por a desaroyá den e forma ei? Pregunta. Kiko a pone ku Indonesia a desaroyá no opstante ku Hulanda a kolonisá nan? Nos mester kontest'é awe. Esta un pregunta hopi interesante ku bo ta pone, mi ta kere sigur sigur André. Kon bin Indonesia si a sa di desaroyá apesar ku e tambe tabata kolonisá dor di Mama Hulanda, anto ku Kòrsou i otro islanan, i tambe Surnam, i Surnam si, a keda tòg na un kaminda pará. Mi ta bai laga e tópiko Rusia tin aki e di ret. seis kantidat di hende ku ta biba na mundu. Esei kisas a yuda kousa India tin e ta i tambe ta tabata dominio ingles, tambe nos por siña di dje. Nos por siña di Grenada tambe, nos por siña di Haiti tambe. Awor ta depende unda bo ke bai siña no. Ami, pero pa mi e kos di mas importante ta bo ta na un krusada. Anto e ta awor aki ta e overredingskracht, e poder pa persuadí, manera nan ta yama den papiamentu, ta bai disidí kon Kòrsou ta bai kaba. Kaba òf sigui? Kaba, e ta kaba òf komo un pais independiente òf ka, bon, bon ya sigui. Ami usa e palabra nechi. Kaba zona di ki vervelen. Sí, sí. Of bai smelt. Anto, lo tin hopi intelektual ku lo bai rasoná. Anto, kinan ta bai usa, ta semper kuminsá bisa. Este e e argumentonan mi por bisa. Wak Boneiru, ta su mas resien. Wak e kaos ku a pasa na Surinam. Dus, e dos kosnan mas resien. Anto, ki ta pasa? Kiko ta bai pasa? E hendenan ku tei e tempu ei, anto mi ta kalkulá ku e ta aki diesinku aña asina, ke mi kuater gobernashon despues, e hendenan ku tei ta esnan ku lo bai disidí, por ta e pasa promé tambe, por ta e pasa promé, mi no sa, pero nan lo bai, nan lo bai sinta ke pregunta aki, anto nan ta bai wak, e e mira kon Boneiru tin, kuantu kos nan tin. Anto mira kiko nos no tin. Anto, e kos ei lo bai bira doorslaggevend, kere mi. Aki di 5 aña, Kere mi no. Aki di Ban 5 wak. aña, aki di 5 aña, di 73 aña. Bo ta sinta den bo, den bo stoel isoya pa bo paga tinu. Ma tende un ga, ma, ma tende un gai kanta patras. Mi sa ku ta seka Andrei of ta seka Francis, pero kon tal, nos a kuminsá awe papiando over dje webu e scarsedad cu ta bay bini a base di e prijsnan cu a subi, mi ta tende un gaita canta nan. Ta kere cu e topico aki tambe nos ta laga sosega. Nos ta bini otro siman bek. M'a cuminsa tambe bisando esaki cu m'a cuminsa bisando tambe cu mañan cu Dios ke tin un wega di baseball masha interesante mes entre Corsou y Corsou. Ke men di otro siman nos ta bin ku mas detaye di esei, por ta nos ta haña mi sa si Chief ta drenta òf kalke otro persona ku lo konta nos algu mas di deporte, pero ke nota positivo aki, mi ke bai terminá e anochi aki, mi ke yama danki na Francis, danki na Andre, danki na kada un di bosnan aya na kas ku a partisipá i ku den e replay tambe lo trese algu. Bon, Dios bendishoná bosnan, dushi anochi. Bon, Yes. tur kos bon. Ayo. Doei. Ayo, doei. Doei.